C'est 60 moins 15. Max moins min. Max هو 60, min هو 15. Ça donne combien? 60 moins 15, ça donne 40, 45. هذا هو l'étendue. C'est bon? مثلا هذه la série statistique ديال les salariés. غناخذ une autre série statistique ديال les élèves maintenant. XI. غناخذ ثاني les élèves. مثلا supposons غناخذ la classe ديالكم. Je vais commencer. نتوما ال minimum شحال عندكم؟ 15 عام، كاين اللي عنده 14، 15 maximum نقولوا حنا. Donc غندير مثلا 15، 15، 16، 16، 17 مثلا، 17، 18 maximum مثلا ولا par exemple. Alors, هنايا bien sûr شحال ça sera quoi? L'étendue, ça sera 18 moins 15, ça sera 3. Donc qu'est-ce qu'on peut remarquer? Donc il y a un moyen pour calculer la dispersion. هنا l'étendue, هنا il est plus important. هنا l'étendue, c'est plus important que l'étendue que nous avons ici. Donc on dira que ici on a une forte dispersion. On a une forte dispersion. L'âge, ça varie entre 15 et 60 ans dans cette entreprise. Par contre, dans cette classe de baccalauréat, là, c'est seulement entre 15 et 18 ans. Donc là, la dispersion, elle est faible. La dispersion, elle est faible. Tout simplement. Donc, il y a un moyen pour calculer la dispersion. Est-ce que c'est difficile? Est-ce que vous avez une question? Je pense que c'est clair. Ça ne nécessite pas de questions. Un plat dispersion. C'est bon, si vous avez une variable qualitative, bien sûr, vous ne pouvez pas calculer l'étendue. Je dis homme moins femme. Là, je ne sais pas, là, la couleur, la couleur, donc là, c'est un peu difficile. Voilà. Très bien. L'étendue, donc, c'est un premier indicateur pour calculer la dispersion. Mais, un des limites, un problème. Alors, je peux vous donner un exemple. Je vais vous donner un exemple simple. Alors, on a une classe. La classe de 15-18 ans. On a 15. مثلا واحد عنده 15، واحد عنده 16، واحد عنده 17، واحد عنده 18، 18، 15، 1. قد يكون عندنا 15 et quelques mois. Alors je vais simplifier. 15، 16، 17، 17, etc. واش هادي سميناها هادي قبيل؟ هادي ce qu'on appelle une donnée aberrance. 65. Est-ce que c'est possible? جاك واحد مثلا، on va supposer جا واحد تيقرا معاكم ولا كيدوز معاكم l'examen bac libre، ماشي بدا تيقرا معاكم bac libre، وبغينا نحسبوا la dispersion. ولا la classe جا دخل معنا حنا، on va supposer جا دابا واحد bac libre قال لي يا استاذ واش ممكن نحضر le cours، بغيت عندي الامتحان بكالوريا، بغيت خليته يدخل la classe. فاش كان هذاك السيد j'ai collecté les données وحسبت la dispersion بهاد l'étendue. Alors غنديرو l'étendue هنايا، on va calculer l'étendue. واش غادي يكون l'étendue dans ce cas? ها max moins min. Max comme ça c'est moins, ça donne combien? Ça donne 50. Donc qu'est-ce qu'on va dire? واش غنقولوا؟ نقولوا la dispersion elle est forte. علاش؟ لان عندنا l'étendue كبير. Oui, est-ce que c'est le cas? Est-ce que la dispersion elle est forte? La dispersion, les données sont groupées. غير هاد la donnée aberrante، هاد l'exception هي اللي خربقات لينا الحساب. داكشي اللي قلت لكم قبيله، قلت لكم les données الا كان هاد ال max ولا le min بعد، يعني une donnée aberrante, ça va fausser l'analyse, ça va fausser la dispersion. Ça va nous donner l'impression que nous avons une forte dispersion alors que ce n'est pas le cas. واش فهمتوا هذا l'exemple? Est-ce que vous avez compris? Donc الا عندنا واحد donnée في هاد max, donc max min مزيان. الا كان هاد max min هنا مزيان، ولا الا كان هاد max جاك بعيد بحال هاد c'est le cas، ولا ال min، ماشي بدون ال max ولا ال min. جا نتوما شي واحد intelligent تيقرا معاكم، كيكونوا هذوك الدراري كيبينوهم في يوتيوب، ولا كيكون شي génie مثلا، الدري باقي عنده 12 عام و 13 عام داخل الجامعه، تيقرا في الجامعه. راه كاينين des cas، شفتوهم، غتكونوا شفتوهم. ما عمركم شفتوا شي des cas بحال هكا؟ كيكون الدري باقي واللي داخل كيقرا في الجامعه، il a dépassé هذوك les niveaux كاملين، un génie مثلا ولا كيف. كاين، الا بحثوا راه كاين. Donc الا خدنا une classe فيها واحد الدري باقي، نتوما supposons جاي معاكم شي دري اللي normalement خصو يكون في السادس، جاي كيقرا معاكم هنا، la dispersion في la classe ديالكم غتكون اش؟ غتبان forte، لان ال min هنايا غيكون قليل بزاف، غيكون بعيد على les données ديالكم. Alors que le problème, c'est que هاد la donnée, elle est aberrante. La dispersion بحال مثلا في هاد la série راه on n'a pas une forte dispersion. المشكل فين كاين؟ كاين في le max. ال max بعيد على les données, donc ça donne l'impression. Donc علاش؟ Donc لان هنا حسبنا la dispersion، كنشوفوا la dispersion انطلاقا من deux chiffres, deux données، ما كناخذوش les données كاملين، كناخذوها جوج. Donc الا كانوا هاد max و min هنا راه مزيان، ولا الا كان max بعيد على les données ولا min بعيد على les données، راه غادي يكون عندنا واحد المشكل ديال la dispersion، غتكون عندنا faussée، غتكون عندنا واحد l'analyse اللي هي faussée, c'est-à-dire ça va nous donner بحال مثلا le cas, on aura واحد l'étendue اللي هو كبير، donc غنقولوا راه كاين عندنا une forte dispersion, alors que ce n'est pas le cas. Seulement هاد ال max min ما بعاد على les données. C'est bon? Donc c'est pourquoi خاصنا نشوفوا d'autres indicateurs، خاصنا نشوفوا un autre indicateur. ما كاينش غادي هاد max min ما يحلوش لينا دائما المشكل. ممكن نخدموا به واني مثلا في les classes اللي déjà les données كيكونوا مقابل. الا عندك ال max ولا ال min بعيد هنا غيولي عندك مشكل. C'est bon? غيولي عندك un problème ديال سميتو. C'est bon par rapport à l'exemple que je viens de donner. Donc, on va un deuxième indicateur. Donc, je l'étendue. نشوفوا un deuxième indicateur. نشوفوا les quartiles et l'intervalle interquartile. نشوفوا les quartiles. ونشوفوا واحد l'intervalle interquartile ولا intervalle interquartile. هو normalement كنديرو un intervalle، هو بحال l'étendue. هاد l'intervalle interquartile شنو هو؟ هو كنديرو في العود ندير max min، كناخذ واحد deux valeurs هما اللي كنحسب الفرق بيناتهم، تندير Q 3 moins Q 1. هادو هما اللي كيتسماو les quartiles، Q 3 moins Q 1. C'est bon? وهاد Q 3 Q 1 كنحسبوهم، ما كيكونوش عندنا في les données، حنا كنحسبوهم، ولكن هما كيكونوا وسط la série statistique، كنجبدوهم من وسط la série statistique وكنحسبوهم. وهاد l'intervalle الا كان كبير كنقولوا راه كاينه une dispersion، الا كان صغير كنقولوا une faible dispersion. Alors je donne un exemple. حتى نخدم على هذا اللي صافي. هنا عندي 30 5 5 40، هذا le total. Alors les quartiles Q1 Q3 اشنا دا؟ Donc بحال la médiane، عندنا une série statistique، كاين le min، كايناش مثلا هادي série statistique غادي نمثلها في هاد l'axe، وعندي max. C'est bon? عندي la médiane. ال médiane فين كتكون؟ في الوسط. ال médiane هنا. ال médiane عندي 50% قل من la médiane وعندي 50% كبر من la médiane. 50% ديال les individus, les valeurs ديالهم عندهم قل, les xi ديالهم قل من ال médiane, و50% ديال les individus عندهم واحد xi اللي كبر من la médiane. مفهوم؟ هذه la médiane. هاد la médiane هي اللي كنسميوها Q2، هي Q2. Q1, Q3 نفس système. La médiane, ça correspond à 1 sur 2. Le rang ديالها هو 1 sur 2. اجي نشوفو Q1. Q1 هي هادي، Q3 هي هادي. شتي فين جات؟ يعني Q1 شحال هنا؟ قل. Q1 هي la valeur ديال la variable statistique. هنا la médiane, c'est la valeur de la variable statistique qui divise la série statistique en deux parties égales. هنا واش عندنا deux parties égales؟ شحال غيكون عندنا هنا؟ ها لا، من هنا لهنا شحال ديال les données؟ من هنا لهنا شحال قلنا؟ 50%، 50%، هنا النص نص. هنا شحال غيكون؟ هنا غيكون 25% ديال la population عندهم قل من Q1. وشحال هنا؟ شحال le reste اللي هو 75%؟ هادي Q1. Q3 شحال من هنا؟ هنا 75% كيكون عندهم قل من Q3 و 25% اكثر من Q3. Donc l'objectif، شنو هو l'objectif هنا؟ في العوض ما نحسب انايا الفرق ما بين max و min، وهاد max و min يقد يكونوا des valeurs aberrantes. شنو valeurs aberrantes؟ يعني des valeurs اللي هما exceptionnelles. طريقه اخرى هو ما نحسبش l'intervalle ما بين max وال min، نحسب l'intervalle فقط ما بين Q3 و Q1. وعلاش Q3 و Q1؟ لان كيكون Q3 كنحسبها من les données. عندي la série statistique مثلا، يقد عندي ال max هنا، ولكن عندي les données هنا x1، x2، x3، x4، x5، x6. Donc هنا ملي Q1، Q2، Q1، Q3 كنختارهم هنا، غنجبدوهم من هاد les données، غيكونوا وسط la série. C'est bon. في العوض ما مشينا لل max وال min ويكونوا exceptionnels، غنجبد Q1 لان Q1 لاحظوا هنا كاين في الوسط. Q1 راه عندك مثلا، supposons هنا عندك اش؟ عندك x1، x2، x3، x4، عندك les valeurs. Q1 غادي تكون غتجبدها من الوسط، Q3 غتجبدها من الوسط، donc ما غطيحش في هاد ال piège ديال ال max وال min الا كانوا des valeurs exceptionnelles. Vous avez compris؟ ها هو المشكل ديال هاد la méthode هو Q1 خصك تحسبها و Q3 خصك، هادو ce sont des valeurs qu'il faut calculer، ما معطياش ليكم. C'est bon؟ خصك تحسبهم عاد تديو الفرق ما بين Q3 و Q1. C'est bon؟ وين غيكونوا غنشوفوا من بعد حتى هي عندها واحد la méthode عندها واحد المشكل، غنشوف كيفاش، شنو هو المشكل وشنو هو الحل ديالو من بعد. Donc on doit calculer Q3، Q1. غنشوفوا هذا l'exemple مثلا، غنخدموا عليه ونحسبوا Q3 و Q1 مثلا في هذا l'exemple. Alors اول حاجه هو خصنا نديرو le cumul n croissant, le cumul. Alors le cumul هنا, c'est quoi؟ هو 10 ياك، 20، 30، 35، 40. هذا هو le cumul. C'est bon؟ Alors, كيفاش غنحسب Q3؟ C'est presque la même méthode de calcul ديال la médiane. Que ce soit Q3 ou Q1, la seule différence هو le rang. نفس le rang، le rang ديال هادي شنو هو؟ هو 1 sur 2. هادي le rang ديالها هو 1 sur 4. 1/4 هي 25%، وهادي le rang ديالها هو 3، 1 sur 4 اللي هي 75 في 0.75، 3 sur 4 هي 0.75. كيختلف le rang. يعني هنا اول حاجه خصني نلقى la classe اللي فيها Q1. شنو هي la classe اللي فيها Q1؟ هي la classe اللي le rang ديالها في la médiane، كنقولوا la classe médiane هي la classe اللي le rang ديالها، la première classe اللي ال cumul croissant ديالها il est supérieur ou égal le rang، ياك؟ نفس الشيء هنا، la classe اللي فيها Q1 هي la classe اللي l'effectif cumulé croissant ديالها il est supérieur ou égal le rang. ويناش من rang؟ Le rang ديال Q1. Le rang ديال Q1 هو 1 sur 4. Donc je dois calculer 1 sur 4. 1 sur 4 dans notre exemple, c'est combien؟ هي 40. علاش 4؟ هي 10. غنشوف هاد 10 فين كاينه. في La première classe اللي عندها le cumul croissant ديالها supérieur ou égal le rang, هي la classe اللي فيها Q1. شنو هي dans ce cas? شنو هي la classe اللي cumul croissant ديالها supérieur ou égal à le rang? 15 20, c'est la première classe. وغالبا لما كيكون مثلا هنا في ال cas ديال Q1 غيكون في la première, قد يكون في la deuxième اللي عندنا بزاف ديال les classes. المهم في هذا l'exemple هنا حيت عندنا quelques classes seulement غيكون في la première. Donc هذه هي la classe اللي غيكون فيها Q1 وغنطبق عليها la formule بحال la formule ديال la médiane. شنو هي Q1? هي la borne inférieure plus l'amplitude. اش غيختلف? غير le rang. في هذيك la formule كنا ديال la médiane كنديرو 1 sur 2, دابا ما غنديروش 1 sur 2, غنديرو اش? Le rang 1 sur 4. يعني داكشي علاش قلت لكم في الاول le rang اللي كيتبدل صافي لا في la formule لا حتى كيفاش كتلقى la classe. Moins n i moins 1, le tout divisé par n i. غنطبقوها. شنو هي la borne inférieure? هي 15. شنو هي l'amplitude? هي 5. شنو هو 1 sur 4? Déjà حسبناه هو 10. شنو هو n i moins 1? Cumul croissant précédent ديال la classe précédente شنو هو? لا عندنا 10. شنو هو اللي قبل منه? ما كاينش, zéro على n i. N i صغيره 10 كتساوي شحال? Ça donne combien? Donc ça donne 15 plus, عاد كنحسب هذا بوحدو ماشي كندير 15 plus 5 20 عاد تنضرب. هذا هو الخطا نبهتكم déjà في la médiane لهذا الخطا. Donc 5 10 على 10 هي 1. 1 fois 5, 5. 5 plus 15, c'est ياك? Plus 5, c'est 20. Donc la médiane, c'est quoi? Pardon, pas la médiane, c'est Q1. Q1 هي شحال? هي 20. إلا لاحظتوا هي la borne supérieure. وهاد القضية حتى في la médiane وحتى في Q3. إلا حسبتي هذا remarque أخرى هذه supplémentaire هذه ملحوظة اللي هي إضافية هو si jamais حسبتي le rang ولقيتيه حيت le rang هنا كيساوي exactement هاد n croissant, الا لقيتي le rang كيساوي ال cumul croissant عرف automatiquement بان ملي غتحسب هذاك la médiane ولا هذاك Q1 ولا Q3 غيخرج لك la borne supérieure. C'est حيت ماشي كيخرج لينا في les exemples فاش كنا حسبنا la médiane ماشي كيخرج لك يا اما supérieur يا اما égal. الا عندك l'effectif croissant كيساوي le rang عارف بانه راه la borne supérieure هي اللي غتخرج لك في هذيك la valeur. هذه remarque في Q1 ولا في Q2 ولا حتى في Q3. C'est bon, c'est clair. Donc, est-ce que vous avez des questions par rapport à ici, par rapport à le point? Est-ce que vous avez des questions? Donc, là, الطريقة c'est la même. دابا حسبنا Q1 20. اش غيبقى لنا دابا? Q3. Q3, la même chose. Q3 نفس ولكن غير خصنا نلقاو la classe ديال Q3. ولكن donc باش نلقاو la classe خاصنا نديرو اش? خاصنا نديرو le rang. تا هو غنديرو le rang. Le rang شنو هو? هو 3 1 sur 4. 3 1 sur 4 هي 3 في 40 على 4 40 على 4 هي 10 نضربها في 3 هي 30. Donc 30 هو le rang. Donc غنشوف فين عندي 30. 30 هنا ها هي exactement هنا. Automatiquement هانتوما بلا ما نحسب ياك 30 بعدا صحيحه بعدا هنا. لا بلاتي هذه بعدا صحيح ها 120 على 4, ça donne 30, c'est ça? 3 1 sur 4. Donc la première classe dont l'effectif croissant, cumul croissant, il est supérieur ou égal le rang, هي la classe اللي فيها Q3. لاحظوا ماشي هذه ماشي هذه. Normalement انا علاش قلت لك ما كاينش شي خطا كنت كنتظر يكون هذه يعني Q3 ما جاتش هنا. علاش? لان quelques individus هما اللي عند كاينين في هاد ال classe وهاد ال classe, la plupart كاينين هنا هنا. داكشي علاش قلت لكم l'avantage. لاحظوا هنا c'est exceptionnel اللي فايتين 25 عام هنايا في هاد l'entreprise, la plupart ديال les salariés في هاد l'entreprise هما ce sont des jeunes ما بين 15 و 25 ans. كاينين هذوك اللي فايتين 25 قلال. في l'entreprise. C'est exceptionnel, ce sont des valeurs aberrantes. يعني كون خدمنا ب max و min، لا درنا max و min غتشد 60 ناقص 15، غيبان لك la dispersion elle est élevée. Alors que لاحظوا khi 3 ما خرجتش لينا هنا في هاد la classe وما كايناش في هاد la classe. Khi 3 كاينه في هاد la classe. علاش؟ لان la plupart ديال les salariés كاينين فين؟ هنا وهنا، بزاف هنا. فهمتوا دابا؟ فهمتوا la dispersion؟ هاد les quartiles، l'avantage ديالهم هو حنا كنجبدو هذيك Q 3 Q 1، ما كنطيحوش باش كنبعدو، كنجبدوهم من وسط la série statistique، ما كنجبدوهمش من les valeurs aberrantes. Alors que هنا كنخدم انا normalement دابا انا Q 3 كنتسنى تخرج ليا هنا، انا علاش ما خرجتش ليا هنا؟ حيت هنا quelques salariés seulement، هنا quelques salariés، les données sont groupées هنايا autour ديال l'âge ديال 15 25 ans. La plupart كاينين في l'âge ديال 15 25. Alors, très bien. Donc, le rang, هنا donc automatiquement هنا ملي غنطبقوا راه غتخرج لنا 25، ولكن خصنا نطبقوها باش تضبطوا معايا la formule. Donc Q3, ce sera la borne inférieure، نفس la formule، ولكن هاد la formule, la borne inférieure plus l'amplitude, le rang اللي كيتبدل 3n sur 4 moins ni moins 1, le tout divisé par ni ديال la formule. اش تبدل في هاد la formule؟ Le rang. يعني بحال la formule ديال la médiane. على médiane كنا كنديرو n sur 2، في Q 1 كنوليو نديرو n sur 4، في Q 3 كنوليو نديرو 3 n sur 4. C'est bon. Alors نجي نطبق la formule. La borne inférieure هي 20, l'amplitude 5, 3 n sur 4 déjà حسبناه هو 30, moins ni moins 1 هو 10 على ni هو 20. 30 moins 10, c'est 20. 20 sur 20, 1. 1 fois 5, 5. 5 plus 20, 25. La remarque اللي عطيتكم قبيله. Donc الا خرج لك cumul croisé كيساوي le rang، هذيك la borne supérieure راه هي غتحسبها ما بينها. La borne supérieure, ce sera هذيك la valeur اللي بغيتي. Donc Q 3 هي 25, l'âge de 25 ans. لاحظوا دابا اش كنديرو؟ كنديرو l'intervalle interquartile. شنو هو هذا l'intervalle؟ هو Q 3 moins Q 1. Q 3 شحال؟ 25 moins Q 1 شحال؟ 20. Ça donne combien? 5. L'étendue اللي كنا حسبنا شحال؟ 60 moins 15, ça donne combien? لاحظوا من 45 on a passé à 5. Donc l'étendue هنا اش غنقولوا؟ L'étendue عطانا واحد la dispersion. Il nous a dit comme quoi بان la dispersion elle est forte، بان هاد les âges بحال قال لنا ملي حسبنا l'étendue. شنو هي la conclusion qu'on aura? On dira que tout simplement les âges dans cette entreprise, ils sont dispersés. Ça veut dire يعني عندنا واحد التشتت في الاعمار، كاين واحد التشتت كبير, alors que ce n'est pas le cas. C'est vrai كاين الناس ديال 60 عام، يعني ما كاينش تشتت كبير. هذوك اللي عنده، لان علاش؟ هاد la série هي هذيك اللي رسمت لكم، اللي درت فيها، هي هادي. Les données sont groupées quand même. واخا عندنا الناس ديال 60 عام وديال واني les données sont groupées la plupart, parce que la plupart راه 30 واحد، 30 من 40، 3 كار، 30 من 40 راه عندهم ما بين 15 25، نقولوا حتى ل 30 سنه. هانتوما من 15 حتى ل 30 راه 35 واحد، راه خمسه الناس اللي عندهم l'âge ديالهم اكثر من 30 عام. Donc هاد les données sont exceptionnelles, exceptionnellement كاين الناس اللي عندهم les كبار، c'est exceptionnel، ومازال ما بين 30 و 60. يعني راه هاد les âges, ils ne sont pas هاد la série راه il n'est pas, la dispersion فيها elle est faible. Alors الا شفنا l'étendue نقولوا 60 15، كاين بزاف ديال الفرق، كاين فرق شاسع في الاعمار، donc راه la dispersion elle est forte, alors que ce n'est pas le cas. حسبنا l'intervalle interquartile, ce n'est pas le cas. La dispersion n'est pas forte, elle est faible, les données sont groupées. فهمتوا دابا l'avantage ديال هاد l'indicateur؟ Donc l'avantage هو انه ما كيخليناش، لان Q 1 و Q 3 كنجبدوهم وسط la série باش ما نطيحش انا في هاد. L'exceptionnel, le max ou le min. Comme c'est le cas ici, في هاد l'exemple. هاد l'exemple, اختاريتو par hasard, où il est parlant. جا هو هذاك. باش كي ورينا بأنه راه كاين l'exceptionnel في le cas ديال le max et le min. C'est bon. Donc il ne faut pas se limiter في la dispersion, le max et le min. إلا خدمتيها بال max و min راه يقد تطيح في هذا الخطأ. Surtout إلا كانوا les données كاين فيه ماشي ما قرابش من بعدي. Donc يقد يكونوا كاع les données من بعدين. لاحظوا هنا les données ما بعاد. Les xi ما بعاد. وهنا la dispersion elle est faible. حيت قلال الناس اللي عندهم مثلا 60 عام ولا قلال في l'entreprise. La plupart, les données sont groupées. C'est bon. شحال الساعة؟ Bien sûr, Q1 ou Q3 ولا l'étendue ما كنحسبوهمش الا كان عندنا la variable quantitative. C'est bon. هنا هاد l'exemple اللي خدمت على ال continu، خدمتش على discret. نتوما في الدار غديروا لي واحد la recherche الا عندنا discret، مثلا بحال هذاك l'exemple ديال le nombre de personnes par ménage ولا، وغتحاولوا تحسبوا ليا l'étendue و les quartiles، وغتلقاو مشكل les quartiles. خصكم تبحثوا مزيان باش تشوفوا كيفاش كتحسبوهم في ال Q1 و ال Q3. بحال المهم شي exemple بحال هذاك les personnes par ménage، شوفوا كيفاش غتحسبوا فيه Q3 و Q1. المهم واستعنوا بهاد l'axe. المهم Q1 Q2 كتقسم la série en deux. خذوا شي exemple simple، شوفوا كيفاش غتحسب Q1 Q1. Donc هنا بحال هذيك القضيه ديال pair impair، ثاني خصكم ترجعوا لهذيك la méthode باش كتحاول تشوف فين كاين عندك Q1 وفين عندك Q3 et cetera. شوف كيفاش ديروا، comment في le cas ديال discret, comment je peux trouver هاد la valeur ديال Q1 و trouver la valeur ديال Q3. C'est bon. ها la lecture ديال هادو، حيت حنا ما la lecture, c'est simple. هنا اش كتعني Q1؟ Très bien. نسينا la lecture، واخا حيت حنا ça pas été l'objectif. بحال la lecture ديال la médiane. La médiane اش كنا كنقولوا؟ 50 قل 50، 50% des salariés, ils ont un âge inférieur à مثلا la médiane، 50% ils ont un âge supérieur à la médiane، ياك؟ هنا غنقولوا 25% des salariés ont un âge inférieur ou égal à 20 et 75% ils ont un âge supérieur ou égal à 20. Supérieur, قلنا inférieur ou égal، غنقولوا supérieur. وهنا Q3، شحال Q3؟ فين هي Q3؟ Q3 25. العكس، 75% des salariés ont un âge inférieur à 25 ans. 75% ديال les salariés العمر ديالهم قل من 25 سنه، و 25% هما اللي عندهم العمر ديالهم قل كبر من 25 سنه. بحال la médiane. Q1 هي كتقسم la série ماشي en deux parties égales، كتعطيك 25% قل، 75% اكثر. Q3 كتعطيك 75% كبار، 25% قل. C'est bon. C'est clair par rapport l'intervalle interquartile. Donc l'intervalle interquartile qui corrige l'inconvénient que nous avons eu في l'étendue. Il a également un le problème. شنو هو le problème ديالو؟ C'est que الا لاحظتوا هنا اش كنديرو حنايا؟ كنشدو l'étendue اللي كان عندنا في الاول، max min max min. Les données راه normalement بادين من هنا، مثلا عندنا supposons x1 x2 x3، عندنا هنا x مثلا 25، x 20 supposons 26، 27 et cetera. حنا normalement max min راه les données كلهم، ملي كنشدو max min راه كنخدمو ب les données كاملين. شدينا les données, on a pris en considération l'étendue كامل ديال les données. ولي ملي كنخدمو ب l'intervalle interquartile راه شديناه، ما شديناش، on a négligé هاد la partie. Et on a négligé هاد la partie. Donc on n'a pas pris en considération deux parties. شحال ديال les données هنا que nous avons négligées? Hein? 25%. On a combien on a négligé? شحال في total? 50% ديال la série statistique n'a pas été prise en considération. يعني بحال شديتي la série وحيدتي منها 50%. يعني هذه الدائره اللي قلت لكم انا مثلا عندي ال max هنا وعندي ال min هنا. Supposons انت بغيتي تكوريجي le problème ديال la dispersion، حيدتي ال max وال min وحيدتي معاهم. ملي كتحيد ال max وال min les quartiles، ما حيدتيش ال max وال min، بحال قلصتي المجال ديال الدائره ديالك، بحال قلصتي القطر ديال الدائره. واش فهمتوني؟ ملي كتقلص هاد القطر خدمتي، راه vous avez très bien خدمتي على des données groupées، ولكن هنا دابا ما خدمتيش بهذا المجال كامل. Or راه كاينين des valeurs اللي مثلا كاين في هذا المجال، كاين d'autres valeurs، ما حيدتيش ال max min، ما حيدتي des valeurs معاهم. وشحال حيدتي؟ راه حيدتي 50% ديال الدائره. Vous avez compris? راه 50% ديال les données n'a pas été prise en considération. C'est bon? وإلا كانوا هنا عندي بزاف ديال les données، إلا كانوا هنا عندي بزاف ديال les données comme c'est le cas ici. لاحظوا حنا فاش حسبنا هنايا لقينا Q1 هنا déjà. Q1 شحال لقينا؟ Q1 لقينا 20 ولقينا Q3 25. يعني وخدمناها من 20 حتى ل 25. الناس اللي عندهم قل من 20 عام ما خدناهمش. وهنا خدنا الناس حتى، وهادو ما خدناهمش بعين الاعتبار. يعني الناس اللي عندهم شحال من واحد هنا déjà ما خدناش، 5 5 10 الناس ما خدناهمش، زائد الناس حتى هنا خدمتيها ب 20، يعني خدمتيها ب 20 ما داخلهاش كاع هنا، راه 20 ما كاينه من هنا. يعني autrement dit راه انت شحال ما خدتيش؟ 5 5 20 واحد ما خدتيهمش، تقريبا la moitié de la série statistique هي هذيك la moitié. عندنا 40، النص هما 20. بحال شديتي 20 قلتي لهم نتوما ما غناخذكمش بعين الاعتبار. السبب علاش هو ما بغيتيش تاخذ ال max وال min، صدقتي انت محيد 20 واحد، محيد la moitié de la série statistique. Vous avez travaillé seulement avec la moitié de la population, de votre population. هنا كيقد طيح في المشكل ديالاش. انا نقول لك tu n'as pas exploité la totalité des données, donc il se peut que هاد les quartiles اللي عندك يقد هنا طيح في مشكل، surtout الا عندك هنا بزاف ديال les données. الا كان غير ال max وال min اللي بعاد ماشي مشكل، ولا كان واحد فيهم اللي بعيد ماشي مشكل، وين الا كانوا هنا بزاف.